579. Page 579, Surat Al Insan, ayah number 10. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. 579. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. همزة وكسرة. إنا لن نقول two counts. إنا نخاف. نخاف is heavy. نخاف. Me, the meme has kasra, so make sure that it's not me. And noon after it sukun, noon with sukun after it ra, that's idgham with no gunna. Idgham بغير غنة. يضرب بنا. يضرب بنا. Say يضرب بنا. يوما عبوسا تنوين after it عين, that's idgham. So there's no gunna, there's nothing, no tones. عبوسا قمطريرا is تنوين after it قاف. قاف is one of the letters of إخفاء. So you have to give it two tones, and the tone, the gunna, you bring it from the place of the qaf. عبوسا قمطريرا. So it's a heavy gunna. عبوسا قمطريرا. عبوسا قمطريرا. And ra, the first one is light, the second one is heavy. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. ولقاهم نضرة وسرورا. ولقاهم نضرة وسرورا. فوقاهم, the fa is light and the waw is light, and then the qaf is heavy. فوقا. فوقاهم. فوقاهم. Not fawa. فوقاهم. فوقاهم. فوقاهم الله. فوقاهم الله شر ذلك اليوم. شر ذلك اليوم. Shin is light, the ra is heavy. شر. شر ذلك اليوم. شر ذلك اليوم. ولقاهم. ولقاهم. So if you want to say the qaf right, no air comes out from the mouth because it's way back, no air. ولقاهم. ولقاهم. And no air even if you get it out the strongest way possible. ولقا. If you make it even strong, it won't come out. ولقاهم. ولقاهم. نضرة وسرورا. نضرة وسرورا. Don't stop that, but the noon is light, the dad is heavy, the ra is heavy, and then the rest. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. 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 وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. وجزاهم بما
meme sukun after the ba. This is the only letter after the meme sakina that has ikhfa. Right? All the letters you show them after the meme sakina ifhar, except the ba, there is ikhfa, and the meme there is idgham, becomes one meme. So here the meme becomes something in between the ba. It's not clear meme, but you can close your lips, but not too strongly. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا. And you give it to بِمَا صَ ba ru. The ba has to be light, and before it is heavy and after it is heavy. صَبَرُوا. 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 جَنَّةً وَحَرِيرًا. جَنَّةً وَحَرِيرًا. After it well, that's idgham بغنة. Takes 2 counts. وحريرا. قراءة heavy. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. صَبَرُوا. صَبَرُوا. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا. متكئين فيها على الأرائك. متكئين فيها على الأرائك. على الأرائك. على الأرائك. Not أرائك, because همزة كسرة E, not A. So it's الأرائي, الأرائك. متكئين فيها على الأرائك. متكئين فيها على الأرائك. And the kaf with sukun, here comes out. متكئين فيها على الأرائك. متكئين فيها على الأرائك. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. لا يرون فيها شمسا تنوين غنى ولا زمهريرا also at the end is heavy. متكئين فيها على الأرائك. متكئين فيها على الأرائك. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ودانية عليهم. ودانية عليهم. تنوين after the عين, that's إظهار نوتون عليهم. ودانية عليهم. ودانية عليهم. What with kasra, we said how we do it, forward, backward. We. So that it's not mixed with the dhal that comes after it. So, ظلالها. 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 وذللت. وذللت. One is light. وذللت. وذللت. And the ear comes out in the ta. وذللت. وذللت. قطوفها. قطوفها. This is all heavy, so it's easy. قطوفها. قطوفها. تذليلا. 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 And don't make qalqala to the dhal, because some people they say تذليلا. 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 ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ودانية
تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. نفس المغنى زين. ويطاف عليهم بكسر بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. بآنية من that's إضغام بغنة so to count بآنية نون من that's إخفاء من your mouth is on the shape of the فاء while you give it بغنة من فض and the فاء is كسرة في من فض and then the ضاد is heavy من فضة وأكواب so this one is إضغام بغنة فضة وأكواب كانت that's فاء also two counts and the كاف with سكون it comes out وأكواب كانت قواريرا the واو is light the واو is light قواريرا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا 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 قوارير من في again إخفاء من فضة من فضة قدروها تقديرا من فضة قدروها تقديرا. شو الابتداء قدروها is there not ضاد or something heavy قد you go back to make it light نعم قوارير من فضة قدروها تقديرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا ويسقون فيها كأسا كان إخفاء كأسا كان مزاجها زنجبيلا أمر الإخفاء ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا عينا فيها إخفاء تسمى نون والشدة takes two counts and سلسبيلا make sure that the lam is pronounced because it's easy to say سلسبيلا but you don't stop عينا فيها تسمى سلسبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. Stop here, inshallah. Any questions?
What's the difference between the qaf and the qayn? When you say the qaf, no air comes out. No, and it's kasra or fatha. Is that what you say? No, the qaf and the qayn. And the ghain. The ghain, no, the ghain is different. Here comes out, doesn't come out either. No, but it's different makhraj. Well, what's The ghain is in front of the qaf. in front? No, but there's still no ear comes out. And then, well, in qawarira, No. there is a little circle above the alif, last alif. نعم يعني there is no تنوين here because there's another قراءة قواريرا من فضة. So that's why there's sukun here, so that it's قواريرا, it's supposed to be قواريرا, but it's not going to be تنوين here in this recitation. قواريرا من فضة. There's another recitation which is قواريرا من فضة. If you stop on the second qawarir, you will make an alif. قوارير, no, قوارير. According to this recitation, قوارير. Qawarir. فضة قدر ممكن تقرأها كيف الأكثر. But first, can I? Okay. You mean which one? I'm sorry. I'm sorry. Maybe I'm saying something wrong. قواريرا. You say قواريرا. I say قواريرا. Qawarir. Because no, I'm sorry. What is it? فضة قدروها. نعم. كيف يعني ده يصير غنى من فضة تنقى. طبعا تندي خفيفة. It's light, but then the غنى has to be heavy because the qaf is coming from the back. فضة تنقى. فضة قدروها. It's going back and forth because you have the fa is light, the dad is heavy, the ta is light, the qaf and the ghunna is heavy. فضة تنقى. إخفاء. آية 11 which says نض ولقاهم نضرة. And then آية 16 قدروها التقدير. وقال هي الضاد is not from the حروف القلقلة. القلقلة is قطب جد. قاف طاء باء جيم دال. فقط these 5 letters. قاف طاء باء جيم دال. قطب جد. If these letters have سكون we make قلقلة. The ضاد is not from them. So ضاد is never to be قلقلة. شيخ بس يعني الضاد same question يعني الضاد الأولى عليها سكون صح؟ أو لا. والثانية عليها شدة. فين؟ في نضرة إن الضاد ساكنة الأولى في نعم. ولقاهم نضرة وسرور هذه ساكنة. والثانية عليها شدة. أي ضاد؟ في الضاد. نعم. طيب أنت لما تقول نض زي في ستوب يعني. نض لا هي يعني تسمع. الكلمة تكتمها. نضرة. نعم. بس في فضة الماء. فضة هذه ما فيها كده. فضة ولكن مشددة وكأن هي ضادان. ضاد ساكنة وضاد مفتوحة. فضة. بس في نضرة ضاد واحد. نضرة الثانية في الشدة لكنها اثنين. طيب سيبت كده. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من
فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. So زنجبيل is إخفاء, right? زنجبيل is إخفاء. زنجبيل سكينة after جيم so it's إخفاء. The إخفاء, the tongue is always down. The tongue never up. Then once it's up, that means there will be a sound of noon, which is wrong. Quickly the translation is on. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. It's about the believers after they did the good deeds in this life, as it's mentioned in the previous ayat. It says, verily, we fear from our Lord a day, yawman, which is the day of judgment, abusan qamtarira, hard and distressful, that will make the faces look horrible from the extreme dislike of it. فَوَقَاهُمُ اللَّهُ شَرَّ ذَلِكَ الْيَوْمِ. So Allah saved them from the evil of that day, وَلَقَاهُمْ, and gave them نَضْرَةً وَسُرُورًا, نَضْرَةً, a light of beauty and joy. So, وَجَزَاهُمْ بِمَا صَبَرُوا جَنَّةً وَحَرِيرًا, and the recompense shall be paradise and silken garments, حَرِيرًا, because they were patient. بِمَا صَبَرُوا, because of their patience. مُتَّكِئِينَ فِيهَا عَلَى الْأَرَائِكِ, reclining therein on raised thrones. لا يرون فيها, they will see there neither the excessive heat of the sun, شمسا ولا زمهريرا, nor the excessive bitter of cold. As in Jannah there is no sun and no moon. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا, and the shade thereof is close upon them, and the bunches of fruit thereof will hang low within the reach. That's it. ويطاف عليه. Move back. ويطاف عليهم بأنية من فضة, and amongst them will be passed round vessels of silver and cups of crystal. قوارير من فضة قدروها تقديرا, crystal clear, made of silver, they will determine the measure thereof according to their wishes, according to what they wish. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا, and they will be given to drink there of a cup of wine, basically mixed with zanjabil or ginger. عينا فيها تسمى سلسبيلا, a spring there called سلسبيل. Allah subhanahu wa ta'ala. Thank you so much. والأكواب من فضة لكن يرى No, شفاف. it's the cup from silver, but it's clear, see-through, the sign of purity to it. أي مادتها فضة وهي على صفاء القوارير. وهذا من أعجب الأشياء أن تكون الفضة الكثيفة من صفاء جوهرها وطيب معدنها على صفاء القوارير. This is what he's saying, this is how amazing the situation is, how pure the فضة is. قدروها تقديرا, أي قدروا الأواني المذكورة على قدر ريهم, لا تزيد ولا تنقص, لأنها لو زادت نقصت لذتها ولو نقصت لم تكفيهم لريهم. So the measure of it is according to what they desire. Sometimes you give too much in this life, sometimes you give less, but it will be always given to them whatever they desire.
And also another meaning ويحتمل أن المراد قدرها أهل الجنة بمقدار يوافق لذاتهم فأتتهم على ما قدروا في خواطرهم. Or it's measured according to what's inside of them. You don't have to ask for anything. It comes to them with whatever they desire. It comes without them having to say anything or to speak anything. No. سلسبيلة سميت بذلك لسلاستها ولذتها وحسنها. It's named سلسبيلة because of its ease and its nice taste and the goodness of it.